Helo, Carol ydw i a fi yw swyddog marchnata a chyfathrebu Cynnal y Cardi. Pwrpas y fideo yma yw rhoi gwybodaeth i chi a pwyllgorau eich sioeau ar sut mae Cynnal y Cardi yn gallu helpu chi dechrau feddwl am trefnu eich sioeau yn 2022. Cynnal y Cardi yw grŵp gweithredu lleol Ceredigion. Yn archwilio cyfleoedd i cefnogi pwyllgorau sioeau Ceredigion wrth iddynt ail ddechrau a datblygu eu sioeau ar ôl Covid. Un o'r syniadau sydd gennym ni yw i creu pecyn cymorth ar gyfer eich sioeau. Mae'r pecyn cymorth cynnwys deunyddiau enghraifft canllawiau diweddaraf, offer diogelu personol, mynediad i hyfforddiant digwyddiadau gwledig, sydd yn cynnwys modiwlau megis iechyd a diogelwch, marchnata a rheoli safleoedd. Rydym wedi creu holiadur byr fydd yn ein helpu ni yn unig i deall yn ymhellach beth ydych chi fel pwyllgorau sioeau angen oddi wrthym ni, hefyd sut y gallwn ni symud ymlaen i cefnogi'r sioeau. Mae'n bod y holiaduron yn cael ei chwblhau erbyn y 3 o Chwefror, a gallwn casglu'r adborth a dechrau llunio syniadau. Yn ymlaen â hyn, hoffwn trefnu cyfarfod ar-lein gyda ysgrifenyddion y sioeau neu aelodau arall o'r pwyllgor ym mis Mawrth. Wy'n ni mor gymaint o sioeau phosib fod yn rhan o'r cyfarfod hyn, hoffwn bod chi yn rhoi dyddiadau iddyn ni sydd yn addas i chi, a allwn trefnu dyddiad a hela allan gwahoddiadau ar gyfer y cyfarfod. Diolch i chi am cymryd yr amser i gwylio'r fideo yma. Os oes unrhyw ymweliadau gyda chi, allwch defnyddio'r ffurfau gyswllt neu allwch e-bostio cynnalcardi@ceredigion.gov.uk.